Nyob zoo Maiv Thoj. Cov no zoo nkauj zoo nraug tag npaum li. Hmoob los koj zoo nraug na. Kuv tua ke, nws koj ntsuab ntsuab zoo nkauj. Muaj zoo na, hnub no peb tuaj ke. Qhov tib kuv hais rau lawv, tuaj na, hnub no peb tuaj ntawm qhov CLUB 18 tiag. Tab mas lub koob rov qab ntshe nej saib nej tsis paub zoo. Zoo na, hnub tam no lawv tab tom xij xij kom lawv dawb. Xav muab cov, lawv muab cov tshuaj tshuaj txog tsev, tsuag txog tsuag kuv. Poom no yog poom tshuaj tsuag tsev na. Cov no cov tshuaj tsuag tsheb kom tsheb dawb na, lawv coj tsuag muag kom lawv tsheb dawb yam lub tsheb. Cas koj zoo nkauj tag npaum li hnub no na? Kuv yeej zoo nkauj txhua hnub. Zoo nkauj xov xwm. Nyob zoo Xav Vim, cas koj zoo nraug tag npaum. Vim. Nyob zoo, mày xin chào mọi người. Xin chào mọi người nha. Hôm nay tụi mình nha, chào lên. Nyob zoo Mister Nuj khab. Xin chào mọi người. Tsis paub. Xin chào Ali, xin chào Ali. Ali, xin chào mọi người. Hais Nyab Laj ha. Xin chào mọi người. Hais lus Hmoob Nyab Laj ha. Nyob zoo na. Hnub no peb sawv daws txhua leej txhua tus tuaj thaij movie na. Nyob zoo Maiv. Nyob zoo na, txhua leej txhua tus na, hnub no peb tuaj. Nyob zoo txiv Nuj Sis Looj. Nyob zoo Maiv Nqaij. Tus no yog ob tug phej na. Cov no dhia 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 sab tag li na. Dhia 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 fws tawm tag tsis muaj qhuav sab fws li. Peb tuaj coob kawg nkaus na. Nyob zoo npawg Xauv. Nyob zoo, no peb tuaj thaij Maiv thiab Vim nkawd txoj nkauj, tab mas tus tswv yog Maiv. Tus no yog kuv ib tug npawg na, kawg nkaus. Nyob zoo Maiv Thoj. Nyob zoo tij laug Ali, tus neeg uas thaij koob, thaij nkauj keej. Mas koj tsis ua los ua tsheb thaij mas koj ua los ua tsheb. Peb tus muaj koob na, nyob zoo peb tus muaj koob. Coob tshaj plaws, cov nrog no peb caug na. Nyob zoo na, nyob zoo Xauv. Nyob zoo Maiv. Xin chào mọi người. Xin chào mọi người. Nyob zoo Maiv. Nyob zoo. Tam no koj zoo nkauj heev li lawm na. Nyob zoo na. Hais lus Kaus Lim. Nyob zoo os. Txawm li hais tias cas dub nciab lawm. Nej puas paub hais tias kuv ntaus hws nej pom kuv plaub hau ces nej yeej paub hais tias yog vim li cas lawm. Zoo lub koob twb tsis pom zoo daim no. Nej paub hais tias nkawd khwv mus cas nej tsuas pab tiv tas lawv txoj nkauj thiab. Muab plab tiag tiag. Yuav xab lauv, yuav xab lauv. Tsam no peb thaij nkauj los txog peb lub tsheb daig av no, ntuj los nag loj kawg nkaus. Peb los tsev no tiam sis los txog ntawm no tsheb daig tas, peb lub daig peb lub dhau lawm ces lub daig lawm, daig peb qhov chaw. No lawv lub no, Xi Vim lawm thiab Maiv Thoj lawv lub. Koj yuav pub los qab kiag, yuav. Tas lauj no. Ua cas peb pw li no li os. Cas nej tsis pab nqis li lauj. Lawv pab lawv yog hauv no lawv tsis kam nqis na, lawv yog tsum. Lawv tau zoo dhau lawm. Cov los Maiv Thoj. Cov los Maiv Thoj tus tim no na. Ces thaum pag tas lawv tsis paub los no los no. No no twb yuav npleem rau hauv no. Dav Las, Dav Las Hmoob zoo nkauj. Ua tsheb daig tas li, zoo nkauj tam no tsis zoo nkauj tam no. Maiv Nqaij. Maiv Thoj thiab tim no na. Me tub ces. Nej tsis txhob thaij video lawm. Hello, ob tug peb tau thawv lawm. Mas kuv ua koj kav tsij mus nrog lawv txhob tsuag. Yuav laib tsuag, tig ntxiag. Paub tias kab peb khwv tau pw nej no. Yog txom nyem dhau li, yuav tsaus ntuj txog tes li thiab. Lawv plaj caug tawg kiag na li no. Tawg lawm. Yog no Maiv Thoj lub tsheb daig na. Maiv Thoj kuj txawm los daig dig tsheb na. Dig tag yam tsheb nkaus. Nyob zoo Maiv Thoj. Npau tas los tsam nyob zoo Maiv Thoj. Maiv Thoj twb npau tas twb a leeg xiam xiam los hais nyob zoo Maiv Thoj. Liam tiag tiag. Kuv liam tsis lawv liam. Tsam no Maiv Thoj lub tsheb nws kuj tau tawg me no. Tawg plam, plam yom. Maiv Thoj kuj mus thaij Maiv Thoj txoj nkauj me ntxhais Hmoob. Es nrog nej mus pom lub tshav pob tw na. Tab sis kuj tau daig li no lawm thiab. Zoo li no. Cia li lem no. Maiv Thoj yuav cas thiaj mus txog tsev thiab no na. Ntawm no Maiv Thoj daim tiab no. Maiv Thoj daim tiab mas ntev hauv no, ua daim ka poom hauv no. Tsis chim thiab tsis paub yuav cas li tiam sis tseem hais nyob zoo rau nws. Nej tus phej zoo nraug heev na. Tus pas no tsis yog tus pas dig los thiab, tus pas no tus pas. Xin chào mọi người. Xin chào mọi người. Tam no kuj peb plaub tug phej no kuj tau tshawb puv tau nkaus lawm.